Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ramadan, ya marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Alhamdulillah, uroe nyoe puasa ka nyang keulapan, dan mudah-mudahan geutanyoe mandum aneuk bansa bansigom donya teutap menjalankan ibadah puasa. Dan pada saat nyoe, ulôn tuan lôn peuaktif keumbali siaran langsung Syekh Kigam. Lagée nyang ka-ka, hana mubah, hana sapeue, geutanyoe teutap tateruskan peue nyang ka tatunda baroe. Nyoe mandum geutanyoe uroe nyoe teutap taseumike saban-saban teuhadap peue nyang jeuet tapeubuet teuhadap bansa uroe nyoe untuk talanjutkan dan taselesaikan peusoalan Aceh. Nyang ka 16 thon, nyoe ka sabe-sabe lôn peugah, nyoe han jeuet tabiarkan. Walaupun baroe geutanyoe tatunda, nyoe tacok hikmah, karena kemudian di dalam buleuen puasa nyoe teungoh tagiring keukuatan keumbali lagée sot, agar tapeugöt saboh komite untuk pike teuhadap keupeuntengan bansa Aceh meunjadi peunggantian komite nyang seulama nyoe nyoe ka hana lé pike teuhadap Aceh. Meunyoe nyoe tapike adalah mandum aneuk bansa ateueh nama GAM bersatu, baik nyan Tripoli, baik nyan nyang geupeugah droe TNA GAM TNA inong di lapangan, nyang hana tamong di dalam peue mantong seulama nyoe, nyang mantong preh-preh teuhadap kondisi Aceh leubeh göt, maka oleh geutanyoe mandum uroe nyoe teutap taseumike saban-saban. Bék neuyue pike bak lôn sidroe, tapike geutanyoe mandum. Maka dalam hal nyoe lôn apresiasi keu droeneuh mandum nyang na lintas timu, TNA GAM TNA inong, tokoh muda, tokoh ulama, ulama muda, u mandum. Uroe nyoe ka neubri saran, ka neutelepon ulôn tuan, seumoga peusoalan nyoe teutap tajalankan deungon cara di dalam buleuen Ramadhan nyoe mungken, meunyoe geutanyoe maséh, karena nyoe teungoh tabeuntuk, tasambong hubungan-hubungan deungon tokoh-tokoh muda, tokoh TNA GAM, tokoh TNA inong, dan para ulama muda, mahasiswa, nyoe teungoh tabeuntuk komite. Komite untuk membicarakan tentang persoalan Aceh. Jadi, bék sampai goyang droeneuh gara-gara tertunda. Nyoe beusaban-saban ka neuteupeue oleh ureuëng-ureuëng nyang hana teupeue bahwa keuadaan Aceh sabe-sabe lôn peugah. Mandum huköm bak Indonesia. Mandum atoran nyang cok keubijakan mandum Indonesia. KPA, PA, nyan hanya sebagai untuk alat, alat untuk hanya sekedar untuk mencari keuntungan pribadi dan kelompok droe. Tapi untuk pike keu Aceh sabe ka lôn peugah nyan hana. Justru watée tanggai 26 buleuen 3 nyang lalu, KPA, PA menjadi saboh duroe nyang paleng rayeuk untuk menghambat gerakan nyoe, nyoe ka lôn peugah. Maka dalam hal nyoe hana peureulée lôn peugah persoalan nyan. Tapi nyang peureulée lôn peugah uroe teutap geutanyoe talanjutkan perjuangan nyoe. Deungon konsep geutanyoe tabangun hubungan u mandum aneuk bansa mandum wilayah. Maka lôn apresiasi keu droeneuh nyang lintas timu nyang ka siap, Peureulak, Aceh Teumieng, dan keunoe Lhokseumawe, Pasé, u mandum ka neuhubungi lôn keumbali, agar geutanyoe jeuet tasilaturahmi para tokoh muda, para ulama dan studi dalam watée nyang singkat. Dan geutanyoe hana tapiôh untuk tapike teuhadap peusoalan Aceh, karena sumber peusoalan Aceh sabe lôn peugah na kheueh bak Malik. Bak Malik Mahmud nyoe kheueh sumber peusoalan Aceh uroe nyoe nyang harôh taganyang Malik Mahmud nyoe. Harôh tapeuteubiet Malik Mahmud ilée dari keukuatan bansa geutanyoe, karena jih ka beumain-main deungon keupeuntengan-keupeuntengan pribadi jih. Uroe nyoe hana jak pike keupeuntengan bansa Aceh, uroe nyoe teuhalang oleh na jih, maka han seuleusoe keu peusoalan Aceh, syedara lôn. Maka pakon tapeugöt konsep wajéb tapeutreun Malik Mahmud, karena nyoe nyang meutheun. Bak Malik Mahmud nyoe nyang meutheun. Sabe lôn peugah, peusoalan peurdamaian Aceh nyoe nyang seuharôh kon Malik nyang tanggung jaweueb, tapi na kheueh Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, tapi hana jipakée inan. Wali hanya meunjadi ureuëng nyang jilapor lagée laporan awaknyan. Seumeuntara Wali geupike teuhadap Aceh kon lagée nyoe. Nyoe ka lôn peugah, nyoe ka jeulaih, ka transparan mandum. Ka teubuka, walaupun awaknyan hana jibuka, geutanyoe tabuka. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Pakon jeuet keu si Malik Mahmud nyang cok tanggung jaweueb teuhadap peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe keuh harôh droe neuteupeue mandum. Bék sampai dipeungeut sepanjang masa. Nyoe keuh nyang tapeubeudôh uroe nyoe. Seumoga beutrang beunderang, beutrang masalah Aceh. Nyoe sabe lôn peugah-peugah syedara-syedara lôn. Nyoe kon keupeuntengan lôn, nyoe kon peusoalan lôn pribadi. Tapi nyoe keupeuntengan bansa, nyoe adalah peusoalan bansa mandum. Maka lôn bicarakan hana pre-pre syedara lôn. Tapi lôn meu'ah. Lôn lakée meu'ah keutika watée tanggai 26 buleuen 3 teutunda, nyoe bék neupeusalah bak lôn. Karena memang kondisi uroe nyoe di Aceh nyoe hana mampu geutanyoe tahalang, tahambat geurakan awaknyan nyang ingin dihambat geurakan geutanyoe. Nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Karena dikeureuja sama deungon pihak-pihak, akhé jih teuhambat geurakan geutanyoe. Walaupun deungon alasan Covid, tapi banyak peutimbangan laén nyang lôn peugah, bék sampai bentrok di antara geutanyoe. Nyoe harôh pahami. Maka uroe nyoe, geutanyoe teutap tajalankan misi untuk mengangkat persoalan Aceh nyoe harôh trang beunderang dan harôh selesai dalam watée nyang cepat. Hanjeuet tapreh-preh lé, harôh na saboh keupastian, nyan sabe lôn peugah. Maka lôn apresiasi cit lintas barat dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan nyang ka geutelepon lôn cit geubri masukan bermacam-macam untuk keupeuntengan bansa teutap harôh beulanjut. Sampai geupeugah bék neudeungoe na dari komen-komen nyang hana jeulaih bak FB nyang diseurang droeneuh, nyan ka pasti. Awak-awak nyan watée tanyoe beuntuk geurakan nyoe pun diseurang, watée ka teutunda diseurang, nyan ka biasa. Nyan keuh tanda-tanda memang aneuk peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda ureuëng teungoh ikot peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda ureuëng nyang memang do utak hana seumike teuhadap kondisi Aceh geutanyoe uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi dasar nyoe, di dalam buleuen Ramadan nyoe, geutanyoe tasilaturahmi, tabangun hubungan deungon para tokoh, baik nyang tokoh TNA, TNA agam dan TNA inong, ulama, ulama muda, para eks Tripoli, mandum geutanyoe meusaboh droe uroe nyoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon perdamaian, lagée KPA, PA dan seluruh partai-partai. Nyan hana peue lé tapakat, awak nyang ka mangat. Karena awak nyoe seulama nyoe ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa geutanyoe. Tapi keutika awak nyan memang sadar cit, hana salah geutanyoe. Hana masalah jih awak nyan beusaboh droe kali nyoe. Nyoe keuh nyang lôn maksud uroe nyoe. Geutanyoe teutap taseumike kiban nyang terbaik. Maka di dalam untuk duek silaturahmi atau duek pakat antara tokoh geutanyoe nyang tabangun adalah menjadi komite penyelesaian persoalan Aceh. Kon lé komite penyelesaian masalah MoU. MoU nyoe hana akan selesai. Karena memang nyoe ka konspirasi lôn peugah. Maka nyoe peureulée na ketegasan. Maka komite itu akan berbicara, akan mempertanyakan persoalan Aceh, baik bak RI maupun bak peutinggi-peutinggi nyang ka tuha-tuha nyoe nyang hana tanggung jaweueb lé, nyang ka icok mangat awak nyan padub droe. Jadi bék ya adu domba lom antara geutanyoe gara-gara tunda. Bék na deungoe haba-haba aneuk-aneuk miet nyang hana iteupeue droe, nyang ka mangat-mangat ngon awak KPA ngon PA nyan dum. Nyan bék na deungoe syedara lôn. Nyang penting uroe nyoe geutanyoe tabangun hubungan. Dan untuk ateueh tatunda persoalan tanggai 26 buleuen 3, geutanyoe tatunjukkan deungon tapeugöt saboh keukuatan komite, tapeugöt keukuatan mandum wilayah, baik tokoh-tokoh muda, tokoh ulama, tokoh TNA agam, mahasiswa dan akademisi, mandum para tokoh taduek nyang mewakili berdaerah, mewakili peue limong droe. Na sinan para ulama muda, ulama tuha nyang mewakili, mahasiswa nyang mewakili, santri nyang mewakili, TNA agam, TNA inong, dan tokoh-tokoh 76 nyan. Berarti per wilayah tamita ureuëng limong droe mantong. Dan alhamdulillah, Peureulak ka siap, Teumieng ka siap, Pasé ka siap untuk menghadirkan limong droe. Meunyoe leubeh hana masalah, tapi minimal limong droe. Nyoe tabentuk inoe adalah untuk keukuatan silaturahmi. Geutanyoe gohlom jeuet tapeugöt geurakan-geurakan rakyat nyoe karena terganggu dengan aturan pandemik dan terganggu dengan keinginan-keinginan awak KPA dan PA menghalang gerakan geutanyoe nyoe. Maka uroe nyoe bék tapeugöt ilée gerakan-gerakan rakyat nyan, tapi geutanyoe tapeugöt ilée saboh keukuatan nyang mewakili pada bansa teuh bansigom donya uroe nyoe. Maka teurimong gaséh ateueh saran-saran ureuëng droe nyang hana pre-pre neutelepon lôn, neubi masukan-masukan. Maka alhamdulillah nyoe saboh motivasi, saboh seumangat geutanyoe bersama. Nyoe nyang lôn inginkan syedara-syedara lôn. Bék na deungoe na haba-haba pada aneuk-aneuk cuak nyan nyang jipeugah lé meunoe beudé, kira gara-gara tatunda nyoe keu masalah Aceh bak tanyoe. Justru geutanyoe taangkat masalah nyang ka dipeungeut oleh Peuté Malik nyoe beu jiteupeue oleh ureuëng nyoe. Ban tatunda nyoe kon bermakna ka tahentikan, justru tamita cara nyang leubeh jroh lom untuk talajukan perjuangan sunggoh leubeh cepat, leubeh meuhasilkan leubeh mudah. Nyoe nyang peureulée keu syedara-syedara. Lôn hana akan lôn piôh. Lôn saban lagée awai, lagée inoe saban hana beda. Dari 78 lôn beugerak hana pre-pre uroe syedara lôn. Tapi peureson Aceh uroe nyoe nyang khianati masa kon lôn, kon droe, kon geutanyoe-geutanyoe mandum, tapi na kheueh sabe peugah bak Malik Mahmud CS. Uroe nyoe ka trang beunderang, baik bak jeuet neubaca bak Google, neunonton bak Google. Inoe na teupeue peureson Aceh uroe nyoe, na kheueh nyang tipée bansa droe keudroe. Bék jak peusalah gob. Walaupun u mandum peusoalan nyoe harus taselesaikan bersama-sama. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Maka, geutanyoe teutap wajéb gantoe lé si Malik nyan. Barô jeuet tagantoe, tajok bak seurahkan bak ulama lagée lôn peugah. Tapi bék hana meutéh lé tagerakkan masa. Tapi nyang sangat penting uroe nyoe tameusaboh mandum aneuk bansa. Lewat tokoh-tokoh ilée, jeuet tapeugah saboh rekomendasi untuk pernyataan sikap bahwa geutanyoe hana tateurimong Malik nyoe lé sebagai wali, karena hana berguna untuk kepentingan bangsa, hana berguna untuk kepentingan perjuangan, hana berguna untuk kemakmuran bangsa Aceh secara menyeluruh. Nyang na adalah jeuet keu wali kelompok. Nyan sabe ka lôn peugah. Ha, maka dalam kesempatan lebaran nyoe, puasa nyoe, maka uroe nyoe nyang lôn serukan dilée u mandum tokoh-tokoh, baik Aceh Tenggara, jajaran Aceh Selatan, Meulaboh dan seterusnya, Aceh Jaya dan Seunabang, Sabang, lagée nyang ka-ka, meunan cit jalur teungoh, lintas teungoh nyoe meunan cit Takengon, u mandum Beuneueng Meriah dan mandum meutanyoe uroe nyoe meusaboh. Bék na lé meurasa hana teupanggil, hana meungajak, hana mupakat. Nyoe mandum tamupakat ureuëng nyang bersama-sama syedara lôn. Jadi bék neupeuleueh Aceh nyoe bak lôn. Meunan lôn tunda sangka ka kiamat hanjeuet lé tabeudôh, hanjeuet lé sapeue-sapeue. Nyoe tunda adalah karena na situasi nyang geutanyoe hanjeuet tajalankan syedara lôn. Jadi geutanyoe harôh beusaba. Bék nyang na neupeusalah, malah ka neupeuleumah geurakan tanyoe nyoe. Neukheun peungkhianat, neukheun ini, neukheun itu. Justru uroe nyoe peungkhianat dimeunari-nari ateueh gara-gara bahasa droe neukheun. Dianggap geutanyoe ka peucah. Tapi neuingat, bansa lôn kon bansa nyang bangai. Bansa lôn jiteupeue toh nyang göt, toh nyang brôk, toh nyang ureuëng nyang teungoh jalankan nyang beutôi, toh nyang memang mandum akan jiteupeue. Maka alhamdulillah, deungon ureuëng-ureuëng droe lintas timu nyang hana pre-pre neubi masukan bahwa nyoe bék neupiôh Teungku Syeki, neutunda jeuet hana meudaleh, tapi piôh nyang bék. Kan geutanyoe mandum siap bersama-sama uroe nyoe tabangun ilée hubungan untuk tapeugöt korlap, tapeugöt keukuatan nyang muslihat dan le masukan makin lewat, na cit lewat video-video dan statement. Teurimong gaséh lôn apresiasi keu droe-droe mandum nyang neukritik secara positif untuk membangun, untuk tagerakkan persoalan nyoe. Tapi nyang memang dasar jih aneuk peungkhianat, aneuk cuak, memang ka mangat ngon peungkhianat-peungkhianat nyoe, pasti su-su jih nyoe adalah untuk meuleumohkan geutanyoe. Nyoe bék teuganggu, nyoe bék sagai-sagai nyoe menjadi terpecah. Ka lheueh tasurukan geutanyoe ka meusaboh até meusigom donya. Tinggai dinoe talanjutkan peue nyang peureulée talanjutkan, peue nyang kureueng tatamah, nyoe nyang peureulée syedara tapike. Hanseb deungon lôn sidroe. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum harôh tameusaboh. Nyan kunci syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe hana treb karena buleuen puasa. Cuma untuk lôn terangkan bak ureuëng droe mandum. Jak geutanyoe adalah nyang geupeugah ateueh para tokoh. Duek pakat silaturahmi, peu kheueh dalam puasa nyoe, meunyoe meuhasé lam puasa nyoe, berarti tanyoe tapeuduek lam puasa nyoe. Tapi meunyoe hana meuhasé lam puasa, berarti tanyoe lheueh puasa bak lebaran. Bak lebaran puasa, tapeugöt saboh silaturahmi di bak lheueh lebaran, lheueh uroe raya nyan. Ha, nyoe kan tasusun ilée beumantap, beumantap. Jadi tabentuk ilée nyoe keukuatan komite nyang beutôi-beutôi jeuet talakukan dua hai, secara hukum formal, secara hukum non formal. Nyoe jeuet tabentuk untuk tasampaikan bahwa uroe nyoe persoalan Aceh harus taambil alih oleh rakyat. Persoalan Aceh uroe nyoe harus taambil alih oleh para tokoh-tokoh nyang hana tamong di dalam sistem perdamaian nyang ka lewat, nyang tokoh-tokoh tuha hana peureumeun. Nyang uroe nyoe ka peucah awaknyan, hana ipeureumeun nyang na Malik Mahmud sidroe teuk. Awaknyan jih ka mangat lôn peugah leubeh, karena jabatan di dalam wali nanggroe nyan keuh jabatan tertinggi. Ijih ka seunang, ka puah ih deungon keuadaan nyan. Tapi geutanyoe rakyat nyang rugoe, ideologi nyang rugoe, uroe nyoe hana lagée harapan, hana lagée cita-cita. Nyoe pike tapike beusama, bék hana seurah keu bak lôn sidroe sabe. Ha, nyan lôn peugah, bék neupeusalah lôn keutika hana meuhasé tapeugöt pat tanggai nyan, neupeusalah lé lôn, nyan jeuet neucok masalah keu lôn. Uroe nyoe, seumeuntara masalah-masalah nyang barokon neukheun keu lôn, na ureuëng ilikot po nyoe, na ureuëng ilikot po jéh, na ureuëng peurintah po nyoe, na ureuëng peurintah po jéh. Ha, tapi uroe nyoe ka hana lé neumeusu nyan. Inoe nyang neumeusu masalah tunda teuh lôn. Nyoe keuh tanda-tanda ureuëng pengkhianat nyang ingin dipeuleumah geurakan tanyoe. Nyoe ingin dipeuleumah lôn. Ingin dipiôh lôn, bék sampai lé kupeugah haba teuntang nyoe. Nyoe paleng galak awaknyan dipreh. Karena dipengaruhi ngon para-para pengkhianat laén dum untuk diserang lôn mati-matian. Tapi neuingat, lôn han akan goyang, lôn han akan goncang ateueh reuncana-reuncana jahat awak kah untuk kapeuleumah geurakan nyoe. Ingat, lôn peugah, baik nyang di luwa nanggroe, lôn surukan droe di luwa nanggroe, neupiôh haba-haba nyang hana peureulée. Ha? Uroe nyoe adalah kondisi Aceh nyang ka carôt-marôt, nyang ka hanco, harôh tapeuseulamat seugera, hana tapreh-preh lé. Nyoe nyang peureulée tapike uroe nyoe. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyang bék na neumita keusalahan lôn gara-gara tatunda. Bék neukheun nyoe, neukheun jéh mandum. Nyang hana jeulaih, hana koordinasi lé ngon lôn, hana neutanyong lé bak lôn. Haba bék neuteubiet haba-haba droe suok. Uroe nyoe nyang sangat peunteng uroe nyoe bék gara-gara geutanyoe tatunda nyoe dipeutamong keu pengkhianat nyoe untuk dipeuhanco, dipeuleumah keusatuan dan persatuan bansa uroe nyoe. Nyang ka lheueh awai dipeuhanco oleh awaknyan uroe nyoe. Nyoe neumat syedara-syedara lôn. Maka wahai bansa lôn, bansigom donya, mari geutanyoe tapike, tafokus, tajalankan, tapeugöt aksi. Walaupun uroe nyoe hana tapeugöt aksi people power treun jalan ureuëng, tapi tapeugöt aksi meusaboh até, meusaboh droe, walaupun lewat media ilée. Ha, nyoe nyang peureulée, dan walaupun tasilaturahmi perwakilan-perwakilan ilée, nyoe sabe lôn peugah. Jadi beuneuingat, persoalan nyoe kon persoalan lôn, kon misi lôn. Nyoe misi geutanyoe mandum, nyoe ingin taangkat persoalan Aceh uroe nyoe beutrang beunderang, beuseusai dalam watée nyang bagah. Bék bermain-main deungon MoU nyan. Ka jeulaih MoU nyan hana berguna di Aceh. Mandum keubijakan, mandum aturan na keu bak RI, hana bak GAM, hana bak geutanyoe. Nyang na bak RI nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Peue lom tapreh? Hana peue tapreh, udeb ekonomi rakyat hanco leumbur, hana diperguna, hana dipike terhadap kekuatan ekonomi rakyat. Nyang na dipike adalah untuk korupsi-korupsi awaknyan. Nyang na dipike adalah untuk mita peukayaan, peukaya-kaya awaknyan, baik nyang gubunur droe mantong. Inoe Nova, apalagi leubeh parah. Dan mandum nyang ka jeuet keu gubunur nyoe kon dijalankan menurut konsep self government punya aturan keudroe. Hana. Mandum tan, nyan adalah sambong jaroe pada Indonesia, sabe ka lôn peugah. Berarti peue nyang tapreh oleh geutanyoe, peue guna oleh geutanyoe, peue makna oleh geutanyoe, hana makna peue oleh geutanyoe. Meudeumat oleh droeneuh, oleh syedara-syedara lôn. Nyang na neupeusalah lé gara-gara tunda nyan. Abéh cara lôn usahakan, abéh cara lôn seumike, abéh cara lôn peugöt cara. Tapi ternyata geutanyoe harôh tatunda daripada saat nyan. Kon berarti tatunda, tahentikan. Bék na peungaroh lom ureuëng-ureuëng laén untuk bék tabeugerak lé sapeue-sapeue. Nyoe nyang biadab leubeh biadab daripada pengkhianat-pengkhianat nyang ka nyata. Nyang peungaroh-peungarohi untuk peuleumah geurakan geutanyoe, nyoe adalah biadab nyang leubeh biadab daripada pengkhianat nyang ka-ka. Karena nyoe adalah kondisi Aceh uroe nyoe ka meusaboh. Até ka meusaboh. Jak tamong lom pengkhianat-pengkhianat laén nyoe untuk jak khianati geurakan geutanyoe nyoe, untuk jak peuhanco lom persatuan dan kesatuan nyoe, nyoe leubeh biadab daripada biadab nyang ka na. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mandum. Uroe nyoe maka jih tinggalkan aneuk miet-aneuk miet nyang hana muphom saphom nyan. Beudôh geutanyoe nyang senior-senior, nyang tuha-tuha, nyang mantong pike terhadap perjuangan. Beudôh. Uroe nyoe, bék na deungoe aneuk miet-aneuk miet nyang gohlom tho pusat tu nyan. Ha? Bék na peungaroh, lam peungaroh nyoe tho pusat nyoe hana teupeue sapeue, nyang hana teupeue kiban kondisi di Aceh. Awaknyan tinggai di Eropa. Di nanggroe bebas lagée mau droe awaknyan meunan freedom, tapi sapeue tai meusu nyang na peugah-peugah cit mantong. Nyoe beuneupeue oleh droeneuh. Maka oleh lôn lam puasa nyoe, teutap lôn peumeu'ah keu droe-droe mandum. Seumoga ukeue bék teujadi lagée-lagée nyang hana peureulée lé. 15 thon, 16 thon ka Aceh, peue nyang ka lheueh tapeubuet dum nyan? Jadi nyang ka lheueh hana tapeubuet, nyang hana ka tapeubuet, atawa nyang ka tapeubuet uroe nyoe mungken hana troh lagée tujuan nyoe, tameusapat droe ateueh keulayi, tameusaboh droe ateueh keulayi. Bék na saléng keucam-keucam di antara geutanyoe, nyang cok mangat si Malik, nyang cok mangat peuté Dokto Jenny, nyang cok mangat peuté Apa Karya, nyang cok mangat peuté awak-awak nyoe nyang na di dalam sistem, peuté Muzakir Manaf. Bék neukira eunteuk lôn ka ibagi péng lé Muzakir Manaf, lôn ka ibagi péng lé Malik, lôn ka kuseungab. Nyan haba fitnah dum. Subhanallah. Masya Allah, nyan nyang jih. Nyoe keuh tanda-tanda memang nyoe darah daripada pengkhianat. Nyoe memang darah daripada cuak. Dikhianati, difitnah geutanyoe teungoh maté-maté tapeubuet uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Gohlom lôn piôh. Lôn gohlom lôn piôh sama sekali. Maka lôn himbau pada droe lintas timu nyang ka aktif that-that, nyang ka neususon keukuatan limong droe per wilayah. Meunyoe leubeh göt hana meudalée, asai tokoh-tokoh nyang meuna peungaruh di dalam wilayah. Ha, nyang ka lheueh neupeugah na limong-limong droe ka lheueh meukumpôi nyan. Alhamdulillah, neususon pajan tadu. Nyan nyang peureulée inoe tapike. Jadi nyang laén-laén nyang ka kheun-kheun keu lôn, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah, dan meunyoe na nyang salah lôn di dalam geurakan nyoe lôn lakée meu'ah. Tapi nyang sangat penting adalah persoalan Aceh nyoe kon persoalan lôn. Kon misi lôn. Ha? Tapi nyoe adalah persoalan mandum bansa. Nyoe adalah misi bansa Aceh uroe nyoe nyang harôh tapeubangkit keumbali. Bék geupeugah nyoe, geupeugah jih dum nyang hana peureulée. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi hai lôn teutap lagée biasa, maka lôn himbô droe, baik di Eropa, di Sweden, di Kanada, di Denmark, di Malaysia, di mandum-mandum bansigom donya. Mari geutanyoe tapike, nyang barokon mungken ka tapike hana troh lagée harapan. Makin tasapat droe, até droe mandum bansigom donya bahwa persoalan Aceh uroe nyoe hanjeuet tabiarkan, hanjeuet tajok lé bak persoalan nyoe bak Malik Mahmud, harus segera taselesaikan dan Malik Mahmud harus tapeutreun segera, apapun dengan cara apapun. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, baik secara people power, secara rekomendasi, secara peue mantong, nyang Malik Mahmud bék na lé di dalam wewenang untuk memikirkan terhadap Aceh. Nyoe nyang peureulée neupike syedara. Bék na pike gara-gara lôn tunda siat nyan. Bék na keucam gara-gara lôn tunda siat nyan. Tapi sementara keukuatan geutanyoe nyoe peureulée tapeugöt leubeh kuat nyang hana neupike. Ha, nyang na neupike keucewa, lôn hana neupike leubeh keucewa lom. Lôn teubiet péng pribadi lôn. Hék lôn padub na ka lôn usahakan untuk jadeh. Lôn koordinasi keunoe, lôn koordinasi keudeh. Nyang na neupike keucewa droeneuh, keucewa lôn hana neupike. Kiban hazeueb lôn hadapi nyoe hana neupike. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, wahai syedara-syedara lôn, lôn lakée meu'ah. Lôn kon bak maksud beungéh keudroe, tapi beungéh keu pengkhianat-pengkhianat nyang sengaja ingin dikhianati, ingin dipeurunoh gerakan persatuan bansa Aceh uroe nyoe deungon hanya gara-gara tunda. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droe. Maka lôn hana lôn piôh. Apapun resiko, lôn hana lôn piôh. Walaupun baroe lôn tunda, mungken lôn na hikmah. Mantong seulamat Allah jok uroe nyoe. Ha? Maka mantong jeuet untuk tabahas nyang leubeh kuat, nyang leubeh sempurna, nyang leubeh memang meusaneut untuk tagerak nyoe. Semoga gerakan nyoe menjadi gerakan-gerakan rakyat, gerakan bangsa, bék jadi gerakan kelompok. Meunyoe baroe lôn paksakan baroe, meunyoe lôn pun harôh lôn paksakan, maka dianggap nyoe gerakan kelompok, gerakan bentrok bersama kelompok PA dan KPA nyang ka ipreh inan di sepanjang jalan dan bak Meuligoe Wali. Ketika troh geutanyoe akan berhadapan deungon geutanyoe bangsa. Nyoe nyang ka lôn peugah beurapa kon. Maka nyoe beuneusimak syedara-syedara lôn. Nyang bék neudeungoe haba-haba pengkhianat di dalam Facebook nyan. Nyang pasti su-su jih ka habéh lôn peugah. Jih sabe dipeuleumoh geutanyoe. Dipeugah alasan nyoe, dipeugah alasan jih. Padahai watée tasurukan jih cit nyang hambat geutanyoe. Nyoe beuneuteupeu oleh droeneuh mandum. Bék neupeungaroh deungon haba-haba awaknyan. Bék neupeungaroh ngon haba-haba ureuëng bangai dum nyang hana jiteupeue droe. Ha? Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Lôn hana lôn kheun keu pribadi-pribadi, tapi lôn serukan keupada droe mandum, hentikan haba-haba untuk peupeucah lom nyoe teungoh tabangun hubungan nyoe, teungoh tapeukuat persatuan dan kesatuan, tapike taangkat keumbali masalah Aceh. Nyoe lôn yue hentikan ilée, karena nyoe leubeh bahaya. Leubeh bahaya daripada pengkhianat-pengkhianat nyang ka na. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ketika su-su uroe nyoe, sementara geupeugah geupike terhadap perjuangan, tapi su untuk melemahkan gerakan perjuangan, nyoe kheueh leubeh bahaya daripada pengkhianat syedara-syedara lôn. Maka nyoe harôh neuhentikan segera. Meunyoe droeneuh bék takheun pengkhianat singoh, meunyoe droe bék na lam sejarah buku jeuet keu pengkhianat singoh, hentikan untuk menghentikan persatuan dan kesatuan nyang teungoh tagerakkan nyoe. Nyang na neupeugah lé lôn pengkhianat. Peue ka kukhianati lôn? Hanya gara-gara kutunda neupeugah lôn pengkhianat. Bit-bit droeneuh hana neupakée utak nyang jroh droeneuh. Nyoe ban lôn hék, nyoe ban lôn keuneuk beugerak. Peue keupeuntengan lôn, peue keuntungan lôn nyang na rugoe lôn habéh. Tapi bagi lôn hana masalah. Tapi neukhianati, neufitnah, neuteumeunak lom keu lôn. Nyoe nyang sangat bahaya daripada ureuëng ka jeuet keu pengkhianat nyata-nyata uroe nyoe syedara-syedara lôn. Karena nyoe bisa merusak kesatuan dan persatuan geutanyoe syedara-syedara lôn. Maka dalam hal nyoe, lôn peumeu'ah keudroe-keudroe nyang ka-ka, tapi ukeue bék lé teujadi, beujeuet keu peungalaman rayeuk nyoe. Karena geutanyoe uroe nyoe persoalan Aceh adalah persoalan rayeuk, hanjeuet takeureuja sidroe, hanjeuet takeureuja uroe nyoe, tapi harôh takeureuja beusama-sama geutanyoe meutigom donya, meutigom wilayah Aceh. Nyoe nyang peureulée peugah syedara-syedara lôn. Jadi baroe nyang ka jeuet tacok hikmah, kon malah na peuleumoh geurakan nyoe. Neukira tunda nyan, neukira sigoe takeureuja nyan beumeuhasé. 32 thon ka lheueh keureuja lé Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, gohlom na meuhasé. Pakon keutika lôn tunda sigoe jeuet nak kheun lôn peungkhianat, nak kheun lôn ini, nak kheun lôn itu. Ha? Tapi lôn teupeue nyang kheun kon keu aneuëk-aneuëk para syuhada, nyang kheun kon keu aneuëk-aneuëk para ulama, nyang kheun kon keu aneuëk-aneuëk darah para peujuang, tapi nyang kheun nyan jeuet tapeurtanyakan darah soe jih. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Hana peue jak keucam-keucam lôn. Hana peue jak viral-viral droe geuh lôn. Ha? Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh. Maka walaupun lagée nyan, walaupun ka lagée nyan, teutap lôn peumeu'ah ureuëng-ureuëng nyang ka peukheun-kheun keu lôn nyang hana meudasar. Ureuëng nyang ka keucam-keucam lôn hana meudasar. Ureuëng nyang hana ék bukti keu lôn peue nyang neukheun keu lôn, sabe lôn peumeu'ah. Sabe lôn peumeu'ah demi bansa, demi peujuangan nyoe lôn peumeu'ah keu droe mandum. Maka lôn harab ureuëng droe bék lé teupeungaroh deungon su-su nyang hana jeulaih nyan. Maka mari tapeukuat droe teuh meusigom donya, meusigom Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Ha? Ilôn hana pre, ilôn hana pre lôn pike teuhadab bansa lôn. Tapi hana mungken mampu lôn pike sidroe. Hana mungken mampu lôn pike deungon pikeran lôn sidroe, deungon biaya lôn sidroe, deungon sigala macam. Sedangkan nyang cok mangat, nyang cok péng meutumpôk-tumpôk na peureté si Malik dan Muzakir Manaf. Seuharusnya nyoe kon keureuja lôn, kon keureuja geutanyoe, keureuja awaknyan syedara-syedara lôn. Tapi deungon sigala cara geutanyoe ka talakukan, syedara-syedara lôn. Tapi bék na di antara geutanyoe keutika lôn peutunda malah dikeucam lôn. Sangat seudeh lôn kudeungoe. Sangat seudeh lôn kudeungoe. Nyang keucam lôn ureuëng-ureuëng nyang bikin seulama nyoe beusama. Nyoe nyang sangat bahaya, syedara-syedara lôn. Leubeh göt dikeucam oleh peungkhianat. Leubeh göt nyang ka nyata-nyata ureuëng ikot peungkhianat, lôn lôn abaikan. Hana masalah. Karena memang awaknyan teungoh mangat-mangat ngon peungkhianat. Teungoh na keuseunangan ngon peungkhianat. Memang teungoh didukung peungkhianat. Uroe nyoe nyang tanyoe sayangkan keutika na aneuëk bansa nyang mantong pike teuhadab peujuangan, tapi dipeuleumah lom, nyoe leubeh bahaya, nyoe leubeh binasa ureuëng-ureuëng lagée nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe neupahami oleh droe. Nyoe keuh ureuëng nyang hana jeuet neuseulamatkan lé lam udeb, lam donya nyoe, nyoe keuh ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Karena nyoe memang ureuëng nyang hana lé jiteupeue lé droe. Uroe nyoe hana jituoh lé kiban kondisi di Aceh uroe nyoe. Kiban peusoalan Aceh hana jiteupeue uroe nyoe. Nyoe ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Namun, meunyoe memang jilakée meu'ah, geutanyoe tapeumeu'ah keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Walaupun ka lôn peugah nyan ureuëng nyang paleng jeuhet di muka bumoe nyoe, keutika ureuëng nyoe nyang peuleumah lom geurakan geutanyoe nyang ka tapeukuat droe ateueh uroe nyoe, dipeuleumah lom di pihak nyoe ureuëng nyang paleng jeuhet. Tapi teutap tapeumeu'ah, syedara-syedara lôn. Karena apapun jeuhet awaknyan, walaupun paleng jeuhet awaknyan, maka super jeuhet na keuh si Malik Mahmud. Super jeuhet na keuh si Muzakir Manaf, ureuëng nyang hana tanggung jaweueb teuhadab peujuangan, nyang hana tanggung jaweueb teuhadab yatim dan janda, nyang hana tanggung jaweueb keupada TNA GAM, TNA inong, nyang hana tanggung jaweueb teuhadab ideologi peujuangan ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih dikuburkan oleh awaknyan. Nyoe beuneuteupeu kon lôn, kon droe, syedara-syedara lôn, nyoe beuneupahami mandum uroe nyoe. Jadi, apapun risiko nyang harôh tapeubuet nyoe, teutap. Tapi bék neuanggab deungon tunda siuroe nyan, keumudian nyan sabe-sabe nyang jeuet mita keusalahan bak lôn. Seudangkan laén han ék neubi keusalahan peue nyang lôn peubuet, tapi nyan sabe-sabe ulang. Nyan keuh tanda-tanda ureuëng nyang teungoh dalam peungkhianatan. Nyan keuh ureuëng tanda-tanda memang darah-darah peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda memang ureuëng-ureuëng nyang teungoh mangat deungon peungkhianat. Nyoe nyang bék teupeungaruh ureuëng droeneuh, wahai syedara-syedara lôn, nyang ka siap wilayah timu dan barat dan teungoh, nyang ka siap teutap talanjutkan peujuangan nyoe deungon tabeuntuk komite, komite penyelesaian persoalan Aceh dan persoalan MoU Helsinki nyang hana jeulaih lé nyan. Nyoe nyang peureulée taduek pakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe peureulée tahei keusadaran mandum aneuk bansa hana keucuali. Nyoe nyang peureulée takeuneuk beuntuk lom lam satu keukuatan komite bangkit seumangat bansa. Bék lé jeuet keu lamiet. Ha? Maka lôn peugah bak saboh video, tinggalkan pilkada-pilkada nyan. Tinggalkan DPRA, DPRK nyan. Bék na lé di Aceh. Keutika gohlom seuleusoe peusoalan Aceh lagée harapan bansa. Nyoe beuneudeungoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék na peugah keu lôn nyoe, na peugah keu lôn jih. Ha? Nyoe nyang na lam ulée droeneuh, hana neuboh yuem ateueh kiban geurakan hék geutanyoe, tapeukek péng droe teuh mandum ham tanpa peurintah dari gob laén. Nyang na mangat-mangat kheun pakon neutunda. Ha? Nyoe hana lé lôn ulang seubuti, tapi nyoe peureulée lôn peuteugas peusoalan nyoe, agar bék lé beukelanjutan haba-haba nyan bak sajan ureuëng droe. Pakon lôn peuteugas? Hana neuteupeue kiban kamoe nyoe nyang na di Banda Aceh watée meuhadapi peusoalan nyoe. Hana neuteupeue. Ha? Hana nyang sengaja tatunda, tapi si kondisi, situasi nyang KPA dan PA memang sengaja dibi masukan-masukan pada para keamanan mandum pihak keamanan untuk dihambat. Sabe lôn peugah, sabe lôn ka lôn peugah nyan. Nyan awaknyan. Jadi hana mampu geutanyoe talawan. Sampai lôn tanggai 23 mantong hana goyang batu. Karena hana ditegakkan oleh pihak-pihak lain. Ha? Tapi ketika ka dihambat oleh pihak-pihak lain, ha? Nyoe nyang membuat nyoe pertimbangan-pertimbangan bék sampai terjadi bentrok, bék terjadi gesekan, terjadi benturan sesama aneuk bangsa. Maka dianggap untuk persoalannya oleh dunia kon lé persoalan bangsa Aceh, tapi persoalan kelompok. Nyoe nyang lôn hana lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Jadi memang uroe nyan sabe ka lôn peugah, bék neuulang gara-gara hanya tunda. Tapi neuintrospeksi droe teuh maséng-maséng, pane na keukuatan tanyoe tabandeng keukuatan KPA deungon PA uroe nyoe. Tabandeng deungon keukuatan huköm nasional inoe di Aceh, na cit peuintrospeksi. Kiban ék neutalawan deungon huköm-huköm nyan uroe nyoe. Nyoe na cit peuintrospeksi. Bék neujak lawan balon sidroe, sabe lôn peugah. Neuhadir ureuëng droe meusigom donya keunan u Banda Aceh, barô lôn akan bisa tampil, ka lheueh lôn peugah uroe nyan. Tapi keumudian lôn maklumi ureuëng-ureuëng droeneuh cit, karena geutanyoe na keusulitan-keusulitan anggaran, na keusulitan-keusulitan geutanyoe Komrab, na keusulitan-keusulitan geutanyoe nyang gohlom siap 100%. Tapi seumangat bansa lôn ka 2000% untuk ingin hadir pada masa nyan, syedara-syedara. Nyoe nyang taapresiasikan ilée. Bék na neupeusalah lôn laju. Kiban naseb nyang hana neupike, kiban ulée lôn, lôn seumike pada saat nyan. Nyang na jeuet neukheun lé lagée mangat, padahai neujak tan gadang, sapeue tan gadang, nyang mangat neukheun-kheun. Nyoe kheueh lôn peugah nyang bahaya that ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Droe hana peubuet, gob peubuet jipeusalah. Hah? Nyoe nyang bahaya that ureuëng-ureuëng lagée nyoe, nyang tinggai peugah, hah? Pakon meunoe, pakon meudeh, seumeuntara jih mantong hana ijak. Nyoe nyang paleng bahaya, syedara-syedara lôn pada harôh pike oleh droeneuh. Jadi nyoe hana treb that, karena nyoe buleuen puasa. Maka walaupun untuk uroe nyoe hana meuteumé nonton mandum bak secara langsung, tapi jeuet nonton untuk bak YouTube nyang memang na nyang upload acara nyoe. Karena lôn bi izin, karena YouTube nyoe pun lôn apresiasi kepada tokoh-tokoh muda YouTube. Ureuëng nyang ka neupeuluah informasi-informasi lé ureuëng droe nyang ka na link-link droe. Lôn teutap lôn ucapkan teurimong geunaséh keu bandum pihak nyang uroe nyoe ka siap neubi masukan, saran, baik lewat video-video langsung dan statement-statement. Nyoe nyang peureulée taharap nyang tapreh uroe nyoe. Kon kecam-mengecam sesama bansa nyang uroe nyoe teujadi. Bék lagée nyan. Inoe masukan-masukan nyang positif. Semoga gerakan nyoe menjadi saboh gerakan nyang disegan oleh mandum pihak. Nyoe nyang peureulée tapike uroe nyoe. Gagal baroe kiban cara ukeue bék gagal. Nyan nyang tapike. 32 thon pernah terjadi perang di Aceh. Geutanyoe sukses di dalam perang. Tapi di dalam diplomasi geutanyoe ka dipeuhanco oleh Malik Mahmud CS. Nyan ka lheueh teupeugah nyoe tapi. Jadi bék lôn nyang peusalah. Bék lôn nyang peusalah. Geutanyoe uroe nyoe akibat keusalahan rayeuk awaknyan. Nyoe tapeugrak lom, hana mudah Teungku meutuah, hana mudah syedara meutuah, hana mudah aneuëk-aneuëk lôn meutuah, hana mudah para ulama meutuah, hana mudah geutanyoe para TNA agam, TNA inong. Nyoe peureulée tapike beusama uroe nyoe. Deungon mantong tapike, mantong tasuara nyang ka göt syedara lôn. Bék na neupeuleumoh lé keupada geurakan-geurakan syedara geutanyoe nyang teungoh teugi. Maka lôn apresiasi. Walaupun apapun keubangkitan daripada GAM-GAM di lapangan nyang geupeugah droe bangkit, lôn apresiasi meusaboh syedara lôn. Dan lôn apresiasi lom keupada para ex Libya nyang uroe nyoe ka neuteupeue droe, ka sadar uroe nyoe bahwa 16 thon uroe nyoe geutanyoe ka ipeungeut oleh Malik Mahmud CS. Uroe nyoe ka ipeungeut. Dan mandum wilayah bansa Aceh lôn, baik nyang ulama muda, ulama tuha, TNA agam, TNA inong, mandum ureuëng droe lôn apresiasi. Kru seumangat keu droe mandum. Baik nyang tinggai di luwa, di Eropa, di pat mantong droe, di Malaysia, mandum saban lagée sot, hana beda. Ureuëng nyang tabeurgeurak lom. Saboh fase itu ka tutoe, tapi fase keudua harôh sukses beusama-sama. Bék neuseurahkan malum, nyoe jeuet taevaluasi. Nyoe jeuet taevaluasi syedara-syedara lôn. Pat geutanyoe kureueng beurakon. Nyoe beuet taintrospeksi geutanyoe mandum. Bék neupeusalah, nyoe neupeusalah jih. Tapi nyang salah adalah Malik Mahmud, ureuëng nyang dibiarkan, diabaikan persoalan perjuangan Aceh Merdeka, dicok keuntungan pribadi awaknyan, dicok keuntungan kelompok. Nyan nyang salah, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh bersama-sama untuk taangkat kembali persoalan Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi, bék na pike masalah tunda. Pakon hana gadôh su lôn? Karena ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe. Tapi lôn yakin, walaupun ka lôn kheun-kheun nyan kon keu ureuëng-ureuëng nyang memang pike teuhadap Aceh. Tapi ureuëng-ureuëng nyang memang ingin rusak teuhadap Aceh. Nyoe nyang kheun-kheun nyan sebenarnya. Tapi lôn pakon lôn kheun agar ureuëng-ureuëng droe bék teupeungaruh deungon su-su para tuak dan para pengkhianat. Nyan nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi lagée nyan keuh mantong, hana lôn peupanyang that, seb siteungoh jeuem, seb siteungoh jeuem mantong. Tapi inti jih, nyang peureulée lôn peugah pada droe-droe nyoe mandum, wahai bansa lôn, bansigom donya, khusos jih nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, bék teupeungaruh deungon bahasa-bahasa para tuak untuk dipeuleumoh geurakan tanyoe. Nyan saboh. Nyang keudua, wahai syedara-syedara lôn nyang bansa lôn nyang na di luwa nanggroe, di Eropa, di Australia, teumpat kamoe nyoe, meunan cit ureuëng droe neupeulaku. Nyang droe di nanggroe-nanggroe beubaih nyan, nanggroe-nanggroe freedom nyan, beuleubeh kha droe peubuet daripada kamoe peubuet inoe nyang di Aceh. Meunan cit syedara-syedara lôn di luwa Aceh, mari meusaboh droe, beumeusapat droe, Seumoga geutanyoe meujadi satu keukuatan beusama, kon keukuatan pribadi lôn, kon keukuatan keulompok, meujadilah keukuatan bansa, taangkat keumbali peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka jikhianati oleh Malik Mahmud CS. Nyoe beuneupahamì oleh, kareuna ka lheueh lôn peugah meuulang-ulang, seuharusnya peusoalan Aceh nyoe bukan teupeue Doktor Hasan di Tiro lah nyang harus meunandatangani peusoalan peurdamaian nyoe. Doktor Hasan di Tiro lah nyang harus menyampaikan sikap-sikap terhadap peusoalan Aceh nyoe. Tapi sampai gobnyan meuninggai wafat, geutanyoe hana teubuka tadeungoe haba nyang sisungguh kiban dari pernyataan gobnyan setelah MoU Helsinki nyoe, karena memang sengaja dikhianati. Nyoe ka jeuet neusimak oleh droen, ka teubuka bak Google, bak pernyataan aneuk-aneuk miet lom kana nyan, bak tuha, ureueng-ureueng tuha kana nyan lom. Tapi teutap taulang haba nyan bacut, seumoga droen neupahami. Bèk neumita masalah ngon lôn nyang hana peugöt masalah. Bèk neumita masalah seusama droe nyang hana peugöt masalah. Bèk neupake sama-sama droe nyang hana peugöt masalah. Maka dalam keuseumpatan buleuen Ramadhan nyoe, ya marhaban ya Ramadhan, teutap seucara pribadi lôn, ateueh nan anggota GAM, ateueh nan diplomasi GAM, lôn lakèe meu'ah keutika lôn gohlom mampu lagèe harapan droe. Meunan cit keupada ureueng droe, ya Ramadhan, ya marhaban ya Ramadhan. Meunan cit ureueng-ureueng droe nyang ka neucaci maki lôn, nyang hana meudasar, nyang hana ék neubuktikan sapeue-sapeue, lôn peumeu'ah di dalam uroe Ramadhan nyoe. Tapi keumudian geutanyoe mandum syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn, lôn meugadée bak droe. Nyoe harôh tapike saban-saban peusoalan Aceh uroe nyoe. Meunyoe lôn seungab, nyoe nyang meutamah meurajalela. Meunyoe lôn memang diinginkan untuk kupiôh uroe nyoe syedara lôn, tapi lôn hana akan kupiôh. Nyoe nyang diinginkan awak nyoe. Le that nyang telepon-telepon lôn untuk dihentikan, untuk jipiôh. Tapi lôn sabe lôn peugah demi Allah lôn, hana akan lôn piôh di dalam buleuen puasa nyoe lôn peugah haba syedara lôn. Drap sigohlom selesai peusoalan. Sigohlom memang na saboh keuadilan di Aceh. Sigohlom na memang transparan peusoalan Aceh. Gohlom lôn piôh syedara-syedara, apapun resiko. Nyoe nyang peureulée lôn ajak keupada droe-droe mandum. Sabe lôn peugah, rak hana nikot lôn jeuet, tapi geurakan nyoe harôh dijalankan. Rak hana memang deungon na lôn inan jeuet, tapi meunyoe na ureueng-ureueng droe nyang leubeh mantap, leubeh hebat, leubeh beurani, leubeh cerdas, beudôh. Beudôh syedara-syedara lôn. Lôn tinggai lôn ikot, ikot ureueng-ureueng droe. Hana meudaleh sabe lôn peugah. Nyang peunteng buet nyoe beujadeh. Nyoe lôn peugah. Bèk na lé neupeusalah, lé neupeusalah. Astagfirullah, sabe lôn ulang. Tapi nyang lôn ulang nyoe nyang mupat pakon lôn ulang. Karena memang lôn khawatir ureueng-ureueng droe nyang ka meusaboh ék jipeuhanco lom oleh peungkhianat, ék jipeuhanco lé aneuk-aneuk peucuak nyang ka na dalam peungkhianatan nyan. Nyan lôn khawatir, nyan nyang lôn mohon bak droe. Bèk sampai teugoda, bèk sampai teupeungaruh, bèk sampai goyang deungon su-su para peungkhianat dan aneuk cuak dan droe, wahai teungku-teungku lôn. Lôn apresiasi droe-droe nyang ka lheueh neujak bak posko Banda Aceh. Droe agam dan inong nyang ka lheueh neujak droe bak posko Banda Aceh. Dan nyang ka neurespon dan respon mandum até ka meusaboh. Lôn kru seumangat keu droe mandum. Mari geutanyoe beulagée doa. Bèk na lé saling salah meunyalah di antara geutanyoe. Tapi wajéb tapeusalah. Karena nyan awaknyan nyang salah, na kheueh Malik Mahmud CS nyan nyang salah. Limong droe awaknyan hana lé meusaboh. Nyoe peugah delegasi tuha-tuha nyang saboh hana lé. Nyang na si Malik sidroe, karena jih ka na jabatan nyang paleng tinggi sinan, dicok jabatan wali pada Teungku Hasan di Tiro. Nyan beuneupahamì uroe nyoe. Nyang laén karena meurasa hana jabatan ka ipeuleueh. Ka ipeuleueh teuntang Aceh. Nyoe pih han jeuet. Seharusnya nyoe bergabung ngon geutanyoe kembali, ngon ureueng-ureueng nyang hana tamong lam partai, hana tamong lam KPA, geutanyoe nyang mantong independen. Seharusnya nyang awak-awak nyang meurasa droe, Nur Juli, Bakhtiar Abdullah, soe lom nyang na mantong nyang hana tamong lam sistem pemerintahan, lalu geuhôi geutanyoe, geuundang geutanyoe berbicara saban-saban tentang persoalan Aceh. Bèk nyang na geuseungab droe gara-gara hana jabatan lagèe Malik. Ha? Nyoe lôn peugah. Nyoe keuh awak nyoe limong droe nyoe keuh awak nyang cok saksikan dalam runding damé nyoe. Dan awaknyan nyang cok tanda tangan dalam runding damé nyoe. Nyoe harôh tanggung jaweueb. Seudangkan le that tokoh-tokoh GAM laén di luwa nanggroe, di dalam nanggroe hana lé disertakan ureueng nyoe. Nyang na tok Malik, Malik, Malik sabe-sabe, nyang peungkhianat nyan sabe-sabe. Maka uroe nyoe tapeugöt saboh komite untuk tatarek mandat daripada si Malik nyan. Tatarek mandat daripada peungkhianat-peungkhianat nyan nyang lôn maksud syedara, teuntèe nyoe han ék lôn lakukan sidroe. Harôh talakukan bersama-sama. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah, wahai syedara lôn. Maka bentuk mandum wilayah uroe nyoe. GAM-GAM nyang hana tamong lam partai, GAM-GAM nyang hana tamong lam KPA. GAM-GAM nyang hana tamong lam pemerintah, GAM-GAM nyang hana cok mangat, nyang hana muak sumpah lom. Ha? Peukuat droe. Ha? Nyang ka kamok sumpah, nyang ka cok-cok mangat, nyang ka seumah-seumah nyang laén. Duek bak sagoe. Bèk lé jeuet keu duroe rayeuk inoe di lam peusoalan Aceh nyoe. Nyoe nyang peureulèe lôn teupeue syedara-syedara lôn. Nyang ka troe-troe pruet nyan duek bak sagoe. Nyan baru kuhentikan, ha? Kuhentikan kheun keu ureueng kah pengkhianat nyan. Tapi duek bak sagoe. Ha? Ha, nyan harta-harta kah nyoe kembalikan kepada perjuangan nyang ka lheueh kapeukaya-kaya droe. Baru jeuet tapeumeu'ah ureueng-ureueng droe keuh nyan. Tapi uroe nyoe bèk ka meunari-nari ateueh peunderaan bansa lôn. Seumeuntara uroe nyoe bansa lôn mantong hana dibeudôh saban-saban jak lét awak kah nyang ka jroh brat. Tapi kareh akan dilét bak saboh masa. Preh. Maka di lôn hana kupiôh-piôh nyoe. Hana kupiôh-piôh nyoe. Terus ka bergerak. Ha? Sampai nyawöng lôn abéh baru lôn piôh. Beuteupeue oleh droeneuh. Meunyoe ka abéh nyawöng lôn baru lôn piôh untuk lôn pika terhadap persoalan bansa lôn uroe nyoe. Aneuk nyoe nyang peureulèe neupeugah, wahai syedara. Nyoe nyang peureulèe neukirém saleuem keu mandum-mandum bansa uroe nyoe. Nyang ka mangat-mangat duek bak sagoe. Nyang ka jeuet-jeuet keu lamiet duek bak sagoe. Uroe nyoe bah kamoe beudôh nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, nyang mantong kamoe dong seucara independen seucara peujuangan Aceh. Nyoe nyang kamoe ingin sampaikan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Jadi, bèk nyang na peuteubiet lé haba-haba sindé, peuteubiet lé peugah peuéh-peuéléh gob peubuet. Ka memang ka awak kah ka mangat peuh ka peuéléh. Awak kah ka kaya-kaya lôn ka beureh, tapi nasib aneuk yatim dan janda na ka teupeue. Hah? Kiban lapangan kerja, kiban ekonomi rakyat sapeue tan teubangun na ka teupeue awak kah. Kiban nasib uroe nyoe. Geutanyoe ka jeuet keu lamiet meugadée-gadée, tajak meugadée u Jakarta, jak lakée beujadeh pilkada. Seumeuntara awak nyan diabaikan, hana dipeurunoe. Hah? Nyang na ka pike untuk jabatan, pakon hana ka lakée untuk semoga selesai persoalan Aceh secara menyeluruh. Meunyoe hana selesai, tiek keudeh pilkada, tiek keudeh DPRA, DPRK nyang mandum, tiek keudeh nyang na hubungan-hubungan deungon Indonesia di Aceh. Pakon han ka peugah nyan? Nyang na ka peugah tok untuk pilkada awak kah. Hah? Nyoe nyang na ka peugah lé awak kah. Jadi uroe nyoe nyang peureulèe uroe nyoe tameusaboh droe teuh hai aneuk bansa. Uroe nyoe geutanyoe harôh tapeukuat keumbali geurakan geutanyoe. Baik nyang bideueng droeneuh teuntra, peukuat teuntra. Bideueng diplomasi, peukuat diplomasi. Bideueng ulama, peukuat ulama. Bideueng mahasiswa, peukuat mahasiswa. Nyoe nyang peureulèe lôn beujelaskan bak droeneuh, wahai syedara-syedara lôn. Jadi bèk teumakot. Bèk jak peugah lé, "Oh, uroe nyoe ka damé, GAM ka jok di kantô." Hai, jok di kantô jeuet keu lamiet. Nyan kon cita-cita peujuangan. Oh, kamoe hana tinggai lé lam glé, peue kamoe peureulèe tinggai lam glé lom? Hai leubeh gob tinggai lam glé neuh, daripada jeuet keu lamiet. Beuneupahami lé ureueng droeneuh. Bèk na peugah inoe kamoe ka tinggai lam kantô. Peue tinggai lam kantô, peue nyoe keupeuntengan bansa, keucuali kantô-kantô neugara Aceh. Nyoe kantô-kantô lamiet nyang mantong bangga-banggakan droeneuh. Peue na peugah droeneuh panglima rayeuk barokon. Meunyoe uroe nyoe siap jeuet keu lamiet. Leubeh gob bèk neumuprang barokon. Meunyoe droeneuh uroe nyoe na cok jeuet keu lamiet. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn. Leubeh gob neuseungab droeneuh inoe, nyang ka jeuet keu lamiet, nyang ka siap jeuet keu lamiet, seungab droeneuh. Bah dibeudôh oleh generasi-generasi muda uroe nyoe. Hah? Nyang mantong pike teuhadap peujuangan. Nyoe nyang lôn peugah oleh droeneuh, syedara lôn. Jadi ka lagèe nyan mantong, han jeuet lé lôn panyang, tapi jeuet meuikuti video-video nyoe keuh peusoalan Aceh. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mandum. Jadi bèk teupeungaroh deungon aneuk-aneuk cuak, bèk teupeungaroh deungon aneuk-aneuk peungkhianat, nyang bahasa sindé, nyang bahasa peuleumoh, nyang bahasa-bahasa untuk dipeukabeh. Ha, nyan nyang bèk teupeungaroh. Nyan nyata-nyata memang tanda-tanda nyan aneuk peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda memang aneuk nyan teungoh mangat ngon peungkhianat. Memang tanda-tanda awaknyan teungoh jeuet keu lamiet. Geutanyoe han tatem jeuet keu lamiet, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng-ureueng droeneuh mandum. Maka lôn serukan keupada droe, lôn apresiasikan keupada droe, para panglima wilayah, pada panglima wilayah man sigom Aceh, pada syedara-syedara lôn di luwa nanggroe sigom donya, nyang di Eropa, di Sweden, di Kanada, di Denmark, di Australia, dan mandum droe nyang di Malaysia. Meusti geutanyoe meusaboh droe teutap tapike teuhadap peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka dikhianati oleh Malik Mahmud CS. Nyoe nyang peureulèe lôn. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.